Крым Раҫҫейпе пӗрлешнӗренпе 3 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май ҫӗршыври кашни хулара митинг-концертсем иртрӗҫ. Шупашкарти уяв программи те анлӑ пулчӗ. Республика тӳремӗнче «Эпир пӗрле» ятпа иртнӗ концерт пурне те пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗ. Унта пин-пин ҫын хутшӑнчӗ. Ир пуҫласа каҫченех савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. 3 ҫул каялла Крымра пурӑнакан халӑхсем тӗрӗс йышӑну тунӑ. Ҫӗнӗ уяв темелле, мӗншӗн тесен Крымра пурӑнакан халӑхсем ҫак хӑйсем йышӑннӑ, хӑйсен пурнӑҫне хӑйсем определить тунӑ. Конечно, ҫак тӗрӗс дата. Праздник, ҫӗнӗ праздник тетпӗр. Паян Крым ҫурутравӗнчи 2000 ытла чӑваш пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑ пурӑнать. 3 ҫулта Чӑваш Енпе Крым хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетес тесе те сахал мар ӗҫ тунӑ. Калӑпӑр, суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, культура енӗпе килӗшӳсем ҫирӗплетнӗ, культура автономине йӗркеленӗ.